Enne tänast valitsuse istungit viisin läbi olukorra hindamise seoses Ameerika õhutankimislennukitega. Me oleme suvehooaja keskel. Iisraeli kodanikud on ostnud 100 000 lennupileteid, plaanides reisida ja nautida oma suvepuhkust. Me lubasime, et need lennud toimuvad ning mitte ühtegi piletit ei tühistata Ameerika tankerlennuki tõttu. Seetõttu andsin lennujaama ametkonnale korralduse mitte lubada rohkematel tankerlennukitel maanduda, kui oli kokku lepitud. Lisaks 20 lennukile, mis paigutatakse Ben Gurioni lennujaama, asuvad ülejäänud lennukid Iisraeli õhujõudude baasides. Tänan meie Ameerika partnereid koostöö ja ühiste operatiivtegevuste eest. Koos võidame terrorismi. Studios on I24 julgeolekuanalüütik Jakov Lapin ja Mark Regav. Tere, vabandust selle pärast. Nii, kuulsime just Mark Regevi arvamust. Tundub, et lennukite puhul on tegemist kahetise olukorraga. On turvalisuse pool ja siis on reisimise pool. Kas see on tõesti suur probleem? Kõik need lennukid lihtsalt blokeerivad selle ruumi ja pindala, mida lennufirmad vajavad reisijate teenindamiseks. Ma arvan, et see on probleem, mis võiks eksisteerida, kuid on juba lahendatud. Kui me kuulsime, et transpordiminister ütles, et on tehtud kokkulepe, mille kohaselt kõik üleliigsed lennukid viiakse sõjaväebaasidesse, et võimaldada normaalset liiklust Ben Gurioni lennujaamas sisse ja välja, mis on hea uudis. Teine hea uudis, mis minu arvates on tõeliselt tõsine lugu, on see, et viimase 6 päeva jooksul oleme näinud Iraani rünnakutuld kogu piirkonnas üle lahe, Araabia Ühendemiraatidesse, Saudi Araabiasse, Katari, Bahreini ja Jordaaniasse. Aga tead mis? Ei mingit tuld Iisraeli suunas. Ja see ei ole sellepärast, et me neile meeldime. Ma arvan, et see on näide sellest, kuidas Iisraeli heidutus töötab. Nad teavad ja mõistavad, et kui nad tulistavad rakette Iisraeli pihta, saavad nad Iisraelit ülekaaluka ja ebaproportsionaalse vastuse. Ja sel põhjusel on iisraellased täna turvaliselt ning elavad oma elu tavapärasel viisil. Nii, et jah, see on tõsi, aga samal ajal võib kõik igal hetkel muutuda. Kas Iraan mängib samuti sellist kahe teraga mängu? Teades, et ei tohi liiga kaugele minna, sest siis võib USA-lt tulla tugevam vastus. Ma olen kindel, et iraanlased arvestavad oma samme. Tõsi on see, et iraanlased võivad käituda irratsionaalselt ja võivad homme rünnata. Ja sul on õigus, et see, mida ma ütlesin, kehtib siiani. Aga olgem ausad, see on kestnud juba rohkem kui päev või 2. Nad on tulistanud lugematul hulgal rakette Pärsia lahe riikidesse ja riiki, mis asub Iisraeli piiri lähedal, Jordaaniasse, aga mitte Iisraeli. See ei ole juhus. Ma arvan, et nad mõistavad kindlalt, et Iisraeli valitsus näeks igat rünnakut Iisraeli vastu, isegi kui me suudaksime raketid alla tulistada ja keegi Iisraelis viga ei saaks. Aga nad näeksid seda kui tegu, mis annaks meile õiguse vastata, jõuliselt vastata ja rünnata sihtmärke, olulisi sihtmärke Iraanis, mida me oleme lihtsalt oodanud, et rünnata. Nad annaksid meile ettekäände minna ja teha seda, mida me tahame teha. Ja, Jakob, kas sa tahad selle kohta midagi öelda? Mul pole kahtlustki, et need, kes peavad Iisraeli õhujõududes sihtmärgi panka uuendama, teevad seda ööpäevaringselt. Ja et nemad, kui iraanlased üritavad meid konflikti tõmmata, kui nad selle vea teevad, siis Iisrael ründab sihtmärke, mida ta seni pole rünnanud. Asjad, mis võivad tõesti selle režiimi stabiilsust õõnestada. Energiasektoris, infrastruktuuris, majandussektoris. Kõik see on muidugi seotud IRGC-ga, aga toimib ka Iraani režiimi tugisammastena. Ja ma arvan, et me oleme kuulnud Iisraeli ametnike meedia vahendusel täpselt seda ütlemas, mida Mark ütleb. Hoiatades Iraani, et kui see uuesti tulistab, ükskõik mis põhjusel, olgu see siis Liibanoni pärast või soovib Pärsia lahe konflikti laiendada, Iisraeli vastuse puhul võib juhtuda ükskõik mida. See ei saa olema lihtsalt järjekordne kokkupõrge. Iisrael kasutab seda võimalusena rünnata režiimi enda stabiilsust. Ma arvan, et iraanlased on sellest aru saanud. Ma ei ütleks, et neid on heidutatud, sest minu arvates on see mõiste Iraani otsustusprotsessi suhtes lihtsalt liive ennatlik. Nad on kindlasti võimelised tegema kalkulatsioone ja otsustama, mis on nende huvides ja mis mitte. Kui me nimetame seda heidutuseks, siis olgu nii. Aga kui nad võivad juba homme meie pihta rakette tulistada, siis mina ei usu heidutusse, kui jutt käib džihadistidest. Ma arvan, et neid ei heidutata tegelikult kunagi. Nad lihtsalt teevad kalkulatsioone selle põhjal, mis nende eesmärke paremini edendab. Ja praegu tahavad iraanlased oma režiimi säilitada ja hoida Iisraeli tulejõudu eemal. Nii et see ongi minu seisukoht selles küsimuses. Päeva lõpuks näeme tegelikult seda,
kuidas ameeriklased ja iraanlased peavad madala intensiivsusega teadlikult eskalatsiooni piiril mängitavat konflikti Hormuzi väina tuleviku üle. Sest nad allkirjastasid juunis eelmisel kuul Pakistanis vastastikuse mittemõistmise memorandumi ning mõlemad tõlgendavad seda väga erinevalt seoses väina tulevikuga. Ameeriklased on seda tõlgendanud nii, et nad võivad suunata energiatankereid Omaanile kuuluva ranniku poole. Iraanlased tõlgendasid seda mittemõistmise memorandumit nii, et neil on kontroll Hormuzi väina üle ja miljardid dollarid hakkavad voolama nende akufirmadesse. Ja nüüd ütleb president Trump, et ta kavatseb selle täna õhtul uuesti kontrolli alla võtta ja siis nõuda tasu, saada hüvitist, mis oli 20%, midagi sellist. Kuidas sa seda diplomaatiliselt hindad? Nii et mida iraanlased selgelt üritavad teha on see, et nad tahavad luua püsiva süsteemi, kus nad saavad väinade läbimise eest tasu võtta, eks. Midagi, mida neil enne seda ei olnud. Ja nad vajavad seda eelkõige sellepärast, et nad tahavad oma võimu. See annab neile õiguse see igal ajal sulgeda. Ja see annab neile ka teise majandusliku eelise, sest kõik ütlevad, et naftatarned ei ole midagi, mida saab garanteerida. Aga väinade kontrolli säilitamine on neile kasulik. Ja ma arvan, et president Trump teeb õigesti, öeldes, et ei, me ei aktsepteeri status quo muutmist ja ta on nüüd teatanud, et nad blokeerivad Iraani sadamad kuni edasise teateni. Samal ajal ütleb ta, et Ameerika Ühendriigid aitavad kaasa kõigi lahe teisel poolel asuvate sadamate avamisele. Nii saavad emiraadid, bahreinlased, saudi-araablased, katarlased ja kuveidid kõik oma laevad välja saata. See on ameeriklaste plaan, nagu Jaakov ütleb, on see ilmselgelt riskantne närvide mäng, kuid pole kahtlustki, et president Trumpil on väga raske sellest tavaneda, sest ta on olnud nii otsekohene. Ja ma arvan, et on täiesti võimalik, et selline madala intensiivsusega sõjategevus võib selles tempos jätkuda ka pärast novembri valimisi. Naftahinnad ei tõuse lakke. Trumpi jaoks on see olukord jätkusuutlik sellisena, nagu see praegu on. Ja pärast novembrit on siis kõik lahtine. Ta võib olukorda eskaleerida, kui ta soovib. Ta võib eskaleerida ja rünnata Teherani. Praegu näeme me justkui nende vahevalimiste tõttu sellist piiratud seisu. Praegu oleme me piiratud võitluses, kus on justkui mängureeglid. Teada, ameeriklased ei ründa Teherani ja kõik sihtmärgid on ümber Pärsia lahe ja nii edasi. Ta saab olukorda eskaleerida, kui ta seda soovib ja võib-olla juhtub see pärast novembrit.